Bore da pawb, a chroeso cynnes I chi I gyd. Croeso hefyd I John, sy'n arwain yr Oedfa y bore yma. Dyn ni'n edrych ymlaen at glywed eich neges, John. Fel arfer, mae'r LG a brecwast gweddi dros Zoom yr wythnos hon, a yn yr wythnos nesaf, bydd Rosa yn arwain yr Oedfa. Gweddiwn. Bobl Dduw, cadwch eich disgwyliadau o'r hyn mae'n ei olygu. I gyfarfod Duw yn y lle hwn. Byddwch yn agored I Dduw ddatgelu rhywfaint o'i natur ddwyfol I ni, a newid y ffordd rydyn yn gweld y byd. Amen. Ti ydi awdur fy mywyd I. Rwy ti ymlaen I a ti ôl I mi. Cyn cymryd gwynt ti hwn ti'n beth. Rwy ti gyda mi o cam dragwyddoldeb. Dim lle I guddio nac I foen. Yn ôl ai nawr, o'r mana isaf I foliad tri, rwyt yn dailwng ar y throgariad sydd allan bod. Llyr y feddwl yw I mi, y gyfan allan yn ei ddweud, rwyt yn dailwng. Chwiliau'n nghalon profa fi. Gariad sydd allan bod, hir y feddwl yw I mi, y cyfan allan yn ei ddweud, rwyt yn dailwng. Fe ffurfiais dwi yng nghoff yma, ti'n gweld fy ffram fy ngwe am cnawn. Yn rhyfedd yn graid, mae'n ormod I Diolch, Paula. Da ni'n diolchgar iawn I Capel Caer Salem yng Nghaernarfon am y worship, yr addoliad heddiw. Maen nhw'n gwneud, hynna oedd fersiwn o Psalm 139. Felly, bod chi'n cyfarfod efo'r geiriau yna. Marc penod 9, adnod 2 I 10. Chwe diwrnod wedyn, aeth Iesu I ben
mynydd uchel, a mynd â Peder, Iago a Ioan gydag e. Roedden nhw'n yno a eu pennau hunain. Mae olwg Iesu'n cael ei drasnewid o flaen ei llygaid. Trodd ei ddillad yn wynllachar, yn wynach nach y gallai unrhyw fawd golchi fyth ei glanhau. Wedyn, dyma Elias a Moses yn ymddangos o'i blaenau, yn sgwrsio gyda Iesu. Dyma Peder yn dweud wrth Iesu, Rabi, mae'n dda cael bod yma, gadi ni godi tair lloches, un i ti, un i Moses ac un i Elias. Doedd ganddo ddim syniad beth roedd yn ei ddweud, go iawn. Roedd y tri ohonyn nhw wedi dychryn gymaint. Wedyn, dyma gymol yn dod i lawr a chai o'i cwmpas, a dyma lais o cymol yn dweud, fy mab anoel i ydy hwn, gwrandwch arno. Yn sydyn, dyma nhw yn edrych o'i gwmpas, a doedd neb i'w weld yno ond Iesu. Wrth ddod i lawr o mynedd, dyma Iesu'n dweud wrthyn nhw i beidio sôn wrth neb am beth welon nhw nes y byddai mab y dyn, wedi codi yn ôl yn fyw. Felly, cafodd y digwyddiad ei gadw'n gyfrinach, ond roedden nhw'n aml yn trafod gyda'i gilydd beth oedd ystyr codi yn ôl yn fyw. Roedd fy wraig yma a fi'n sgwrsio wythnos diwethaf yn cofio ein dyddiau ysgol, ac mae yma yn cofio cael rhyw waith cartref ar ein pryd i ddod o hyd i rhywun yn y teulu oedd wedi byw drwy'r ail ryfel byd, a roedd rhaid gofyn iddyn nhw am eu profiad ac ysgrifennu dipyn bach amdano. I Emma, dewisodd hi ei nain oedd wedi gweithio fel nyrs yn yr adeg hon, ac mae'n cofio feddwl tybed, Emma, roedd yn cofio feddwl tybed beth fydd fy wirion i yn gofyn i mi amdano, beth fydda i'n mynd am fynd trwyddo mewn fy mywyd, beth fydda i'n brofi fel peth mawr fel hynna. Efallai mae y llynedd a'r clo fydd hi, efallai rhywbeth gwahanol, pwy a wyr. Wrth i ni feddwl yn ôl ar draws ein bywydau ein hunan, dwi'n siŵr bydd yna rhai digwyddiadau pwysig yno, rhai da a rhai drwg, sydd wedi cael rhyw fath o effaith arno ni, neu wedi bod yn bwysig i ni rhywsut. Efallai amser o fod ar wyliau efo'r teulu pan oedd popeth yn y byd yn teimlo'n braf ac yn berffaith. Efallai o ddechrau swydd newydd neu pan oedd ni'n cwrdd a ffrind am y tro cyntaf. Rydyn ni hefyd yn meddwl am yr amseroedd o thristwch, meddwl amdan bob fath o pethau dyn ni wedi profi sydd wedi cael effaith arnom ni. Fel dilynwyr Iesu, byddwn ni hefyd yn cael profiadau efo Duw pan fydden nhw'n dod ar ei draws mewn rhyw ffordd pwysig yn ein bywydau. Bywyd dilynwyr Iesu yw bywyd lle dyn ni'n weld bod Duw yn weithgar. The life of a follower of Jesus is one where we can see that God is at work. Lle mae Duw yn gwneud I bethau digwydd na fyddai'n digwydd hebddo. Amseroedd pan mae'n ateb ein gweddiau neu yn tynnu'n agos tuag atom ni trwy bresenoldeb yn ein amser o angen a pan fyddwn ni'n geisio ddod ato fe. Yn y flwyddyn hon, lle dyn ni'n edrych fel eglwys at y them hon o ddisgyblaeth, cwestiwn I ni ofyn yw, pan dyn ni'n profi Duw, beth dyn ni am wneud nesaf? Pan dyn ni'n profi Duw rywsut, a ydyn ni'n ymateb I Dduw yn y ffordd orau, a ydyn ni'n caniatáu I Dduw wneud y peth mae isio yn ein bywydau ni. Nawr, yma yn Efengyl Marc,
yn y darn yma Francis wedi darllen i ni. Da ni'n darllen am y profiad hwn ar ben mynydd, rhywbeth da ni'n galw'r gweddnewidiad. Mae Iesu'n cymryd 3 ddisgybl, Pedr, Iago a Ioan i mynydd uchel. Mae olwg Iesu'n cael ei drawsnewid a'i ddillad yn disgleirion wyn. Mae 2 hen broffwyd, Moses ac Elias, yn ymddangos wrth ei ymyl i siarad efo Iesu. Da ni'n gweld ceg Pedr yn weithio dipyn bach ar autopilot ac yn sôn am codi pebyll ar gyfer nhw. Ac yna, mae cwmwl o presenoldeb Duw yn dod o'i gwmpas ac maen nhw'n clywed llais y tad rad. So, ydych chi'n gwybod eich Beibl, mae yna llawer o ystyr yn y digwyddiadau yma. Pan dyn ni'n darllen nhw, gallwn ni meddwl yn ôl at fedydd Iesu a'r llais o'r nefoedd yn datgan ffafr Duw y tad dros Iesu. Lle mae'n dweud, ti ydy fy mab annwyl i, rwy ti wedi fy mlesio i'n llwyr. Yma ar y mynydd mae llais Duw y tad yn siarad eto, ond nid efo Iesu, ond i'r ddisgyblion a ddweud, fy mab annwyl i ydy hwn, grandwch arno. Mae'n amlwg roedd Iesu eisoes yn gwybod yn iawn pwy oedd e, ond mae'n ymddangos bod angen ar y ddisgyblion i atgoffa hyn. Ac wrth ddarllen hyn, falle byddwn hefyd yn meddwl yn ôl at profiad Moses a bobl Israel pan oedd Duw wedi ei achub allan o'r Aifft. Efallai byddwn ni wedi darllen o'r blaen rhan o Exodus 24 pan oedd Duw yn gwahodd Moses ac arweinwyr Israel hyd at mynydd Sinai. Ac mae cwmwl gogoniant Duw yn gorffwys ar y mynydd a Duw yn gwahodd Moses i mewn iddo. Yno, da ni'n darllen wrth i Moses dringo i fyny, dyma'r cwmwl yn dod i lawr a gorchuddio'r mynydd. Roedd y splender yr arglwydd yn gorffwys ar fynydd Sinai. Roedd y cwmwl wedi orchuddio am 6 diwrnod. Yna, ar y 7th diwrnod, dyma Duw yn galw ar Moses o ganol y cwmwl. Roedd Moses wedi cerdded i mewn i'r cwmwl ar y mynydd, a buodd yno ddydd a nos am 40 diwrnod llawn. Roedd y bobl yn gweld ysblander yr arglwydd ar ben y mynydd, roedd yn edrych fel tân yn llosgi. Pan darllen nhw am Iesu yn mynd i fyny'r mynydd efo'r 3 disgybl, ac fod Iesu ei hun sy'n mynd yn gogoneddus, beth sy'n gen i yw neges weledol, sef a visual message yn dweud yr un peth y mae llais Duw yn dweud wedyn. Fod Iesu yw mab Duw, ac mae angen i'w dilynwyr gwrando ar ei eiriau. Bydd llawer ohonon ni, dwi'n siŵr, fel dilynwyr Iesu wedi cael profiad na o'r effaith mae geiriau Iesu yn gallu cael arnon ni. Dywedodd Iesu ei hun ym Mhenol 6 o Efengyl Ioan. Mae beth dwi'n wedi dweud wrthoch chi yn dod o'r ysbryd ac yn rhoi bywyd. The words I've spoken to you, Jesus says, they are full of spirit and life. A wedyn mae Pedr yn ymateb, arglwydd at bwy iawn ni, meddwl Simon Pedr. Mae beth rwy ti'n ei ddweud yn arwain i fywyd tragwyddol. Simon Peter answers him, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. Mae gan eiriau Iesu bwer ynddynt i newid ein bywydau os ydyn ni'n gadael iddyn nhw. Ac os dyn ni isio Iesu wneud gwahaniaeth yn ein bywydau eleni, yna gadewch i mi eich annog i roi gyfle iddo. Gadewch i ni eich annog i ddod o hyd i ffordd bob dydd i ddarllen i gwrando ar eiriau Iesu. Felly, pan da ni'n neud paned o 10, gallwn ni agor y Beibl fel llyfr neu ar ffôn. Dwi'n defnyddio app ar y ffôn. Dwi'n gallu, fel arfer, dwi'n gwrando ar David Suchet yn darllen y Beibl i mi, ond mae yna rhai Cymraeg hefyd. Dod o hyd i nhw. Dyma rhywun yn darllen Marc 9 i ni. Yna llawer o ffyrdd dda i clywed neu ddarllen eiriau Iesu. Felly, gallwn ni dod o hyd i amser pan dyn ni'n rhoi'r
golch i ffwrdd, neu pan rhoi headphones i mewn pan dyn ni'n mynd am dro, i gwrando, a cael cyfle i gwrando ar eiriau Iesu. Achos dwi'n siŵr bod bob un ohono ni'n gwybod bod ni'n neud amser ar gyfer y pethau sy'n bwysig a dyn ni'n werthfawrogi. Os yw'r gêm ar y teledu, os yw'r teulu eisiau siarad ar y ffôn neu drwy fideo neu drwy Zoom, dyn ni'n gwneud amser am y pethau fel hyn sy'n bwysig. Nawr, rhan o beth sy'n digwydd yn y gweddnewidiad yw rhywbeth ar gyfer disgyblion, eu bod nhw a ninnau yn gallu weld yn haws pwy yw Iesu, mab Duw, ac i ni gael ein atgoffa i dalu sylw ar hyn mae Iesu yn ddweud. Ond y rhan arall o'r ddigwyddiadau yma oedd ar gyfer Iesu ei hun. Roedd y gweddnewidiad yn bwysig i Iesu, yn profiad pwysig iawn, ffordd o paratoi Iesu ar gyfer beth oedd o'i flaen. Roedd yn cael y profiad yma o Duw'r Tad am bwrpas. There was a purpose for Jesus in the events of the Transfiguration. It was a way of God the Father preparing Jesus for what was ahead of him. Yn diweddarach, fydd Iesu yn cael ei ogoneddu mewn ffordd wahanol iawn ar groes Galfaria. Not long after the events of the Transfiguration, Jesus would be glorified in a very different way on the cross of Calvary. Dyma Iesu wedi cael ei adael gan ei ffrindiau, efo pobl yn gwneud hwyl arno ac ar ôl cael ei curo a phlangellu, yn cael ei hoelio i groes pren. Nid eiriau'r tad dyn ni'n clywed ono, dim ond eiriau Iesu ei hun yn ofyn wrth iddo farw, fy nyw, pam wyt ti wedi troed y cefn arna i? Pam mae'n digwydd fel hyn? Fel mae'r Beibl yn dweud, achos fod Duw y Tad yn caru ni mor gymaint, fel mae Ioan penod 3, adnod 16 yn dweud, ydy, mae Duw wedi caru'r byd cymaint, nes iddo rhoi ei unig fab mwyn i bwy bynnag sy'n credu ynddo, beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol, oherwydd anfonodd Duw ei fab i achub y byd, dim i gondemio'r byd. Yn amlwg, roedd y gweddnewidiad yn paratoi Iesu am beth oedd y Tad am iddo wneud nesaf. Mae rhywbeth siaradodd Iesu amdano eisoes yn yr Efengyl, yn gynharach yn penod 8 o Efengyl Marc. Mae'n dweud, dechreuodd esbonio iddyn nhw fod rhaid iddo fe mab y dyn ddioddef yn ofnadwy. Byddai'r arweinwyr Iddewig, y prif offeiriaid a'r arbenigwyr y gyfraith yn ei wrthod. Byddai'n cael ei ladd, ond yna dod yn ôl yn fyw ddeuddydd wedyn. Yna ychydig yn diweddarach darllenwn wedyn galwodd y dyrfa ato gyda'i ddisgyblion a dwedodd wrthyn nhw, rhaid i bw bynnag sydd am fanylu ni stopio rhoi nhw eu hunan gyntaf. Rhaid iddyn nhw aberthu eu hunan dros eraill a cherbyd yr un llwybr a mi. Jesus' words, whoever wants to be my disciple must deny themselves, take up their cross and follow me. Cwestiwn i ni pan fyddwn ni'n profi Duw mewn rhyw ffordd, pan mae Duw yn siarad i'n bywydau drwy'r Beibl, pan fyddwn ni'n profi presenoldeb Duw, presenoldeb yr ysbryd glân arno ni, pan fydd Duw yn tynnu ein sylw at rhywbeth, beth dyn ni'n wneud nesaf? Ydyn ni'n dilyn sut mae Duw yn arwain ni? Ydyn ni'n gwrando a chredu beth mae'n dweud i ni? Pan dyn ni'n cwrdd efo Duw rhywsut, ydyn ni'n gadael i Duw gwneud yno ni beth mae isio ac i paratoi ni am beth sydd o flaen ni. Ar ôl profi Duw, a dyn ni'n fwy barod i godi ein croes a ddilyn Iesu. Dwi'n gallu cofio mynd ar y tren o Gaerdydd i dreulio penwythnos efo fy rhieni yn Nhydweli. Roedd fi'n darllen llyfr ar y pryd oedd yn sôn am beth mae'r Beibl yn dweud am ein hunianaeth yng Nghrist. I was reading a book at the time as I was travelling to spend a weekend with my parents. It was talking about our identity in Christ. Roedd yn sôn am sut trwy ein ffydd yn Iesu, dyn ni'n unedig efo Iesu a phopeth gyflawnodd. It was talking about what the Bible says about how through our faith in Jesus we are united with him and all he accomplished.
Yr union fel mae'n dweud yn dechrau Rhufeiniau penod 6, dyn ni wedi marw i'r hen fywyd o bechod. Felly, sut allwn ni ddal ati i bechu o hyd? Ydych chi ddim wedi deall? Pan gawson ni bedyddio i ddangos ein bod yn perthyn i'r Meseia Iesu, roeddwn ni'n uniaethu a'i farwolaeth e. Wrth gael ein bedyddio, cawson ni claddu gydag e am fod y person oeddwn ni o'r blaen wedi marw. Ac yn union fel y cafodd y Meseia ei godi yn ôl yn fyw drwy nerth bendigedig y tad, dyn ni'n hefyd bellach yn byw bywydau newydd. Nawr, y ffaith bod ein hen fywyd, ein hen hunianaeth o bechod wedi marw a wedi cael ei claddu efo Iesu. A nawr, dyn ni'n byw bywyd newydd gyda hunianaeth newydd. We live a new life with a new identity gan Dduw. Nid fel pecheduriaid, not as sinners, ond fel rhai sy'n sanctaidd yng ngolwg Dduw. We live as some who are holy and righteous in God's sight. Mae llythyr y Colosiaid yn ei rhoi fel hyn. Ar ôl i chi gael eich dieithrodd i wrth Dduw, a'ch bod yn elynion yn eich meddyliau oherwydd eich ymddygiadrwg. Ond yn awr mae wedi eich cymodi gan gorff corfforol Crist trwy farwolaeth i'ch cyflwyno yn sanctaidd yn ei olwg, heb waedlyd ac yn rhydd o gyhuddiad. Now God has reconciled you by Christ's physical body through death to present you holy in his sight, without blemish and free from accusation. Mae'n mynd ymlaen yn yr un thema ym Mhenod 3. Ers hynny, yr ydych wedi cael eich codi gyda Crist, gosodwch eich calonnau ar bethau uchod lle mae Crist yn eistedd wrth law dde Dduw. Gosodwch eich meddyliau ar bethau uchod, nid ar bethau ddearol. I ti farw a dy fywyd bellach yn guddiedig efo Crist yn Dduw. Pan fydd Crist pwy yw dy fywyd yn ymddangos, yna byddwch hefyd yn ymddangos gydag ef mewn gogoniant. Since then you have been raised with Christ. Set your hearts on things above, where Christ is, seated at the right hand of God. Set your minds on things above, not on earthly things. For you died, and your life is now hidden with Christ in God. When Christ, who is your life, appears, then you also will appear with him in glory. O, dwi'n gallu dweud wrthoch chi, pan ddes i oddi ar y tren yng Nghydweli, ar ôl derbyn fel gwirionedd beth mae'r Beibl yn ei ddweud am pwy ydyn ni nawr yn Dduw. Achos roedd wedi tynnu sylw at beth oedd Dduw yn dangos i mi yno. Roedd ni berson gwahanol, fwy rhydd, yn fwy llawen, oherwydd roedd ni wedi cwrdd â Dduw trwy'r gair, ac roedd ni wedi derbyn beth oedd Dduw isio wneud yn fy mywyd. Nawr, pob un ohono ni, wrth i ni geisio dilyn Iesu, wrth i ni rhoi cyfle i Dduw gwrdd â ni yn y gair neu pan dyn ni'n gweddu, wrth i ni talu sylw ar beth mae Dduw yn gwneud yn ein gwaith ni neu yn ein teulu, beth mae Dduw yn wneud yn ein bywyd arferol bob dydd. Gallwn ni profi Dduw un ffordd neu'r llall, ond sut dyn ni'n ymateb? Dyna'r cwestiwn, achos ni'n unig sy'n cyfrifol am hynny. Dwi'n cofio pan o'n i yn yr ysgol, roedd gen i athro gwyddoniaeth, athro wych. Roedd e'n athro oedd yn fynd â ni allan a dripiau cerdded yn y mynyddoedd dros y penwythnos a helpu ni wneud y Duke of Edinburgh Award a pethau fel yna. Roedd o'n dyn wych, athro wych, oedd yn ffrind dda yn yr ysgol. Ond hefyd roedd yn anffyddiwr. I had this fantastic science teacher in school. He used to take us hiking all over the place. Wonderful man, but he was also an atheist. Ond roedd yn un oedd yn gallu siarad am 3 neu 4 waith, oedd e bron wedi marw wrth dringo creigiau dros flynyddoedd, ac roedd yn eitha ddoniol iddo fe pan oedd yn sôn amdani, yn ôl fy athro. Bob tro roedd e wedi profi perygl ddafol, roedd e wedi galw allan i Dduw, os wyt ti yna, achubwch fi, a fe wna i credu yno chi. Ac un ffordd neu'r llall, roedd ei sefyllfa peryglus yn newid, roedd y tywydd, yr amodau yn newid, neu roedd yn darganfod rhyw ffordd newydd i fynd i ddiogelwch. Ond wnaeth e byth cadw ei addewid.
Aeth e nôl i byw yr union ffordd oedd e wedi o'r blaen. Gall Duw cwrdd â ni, siarad â ni, ateb ein gweddiau. Ond ni'n unig sy'n gyfrifol am y ffordd dyn ni'n ymateb i Duw ac i dilyn lle mae'n arwain ni. Dwi'n siŵr y mwyaf dyn ni'n gadael i Dduw ein arwain, y cyflymaf a byddwn ni'n teithio ar y ffordd disgyblaeth. Y mwyaf dyn ni'n gadael i Dduw ein arwain, y mwy fel Crist byddwn ni'n dod, y mwyaf ffrwythlon a byddwn ni yn ein ffydd, a'r mwy byddwn ni'n weld teyrnas Dduw ddod yn ein plith. Gadewch i ni weddi os gwelwch yn dda. Arglwydd Iesu, dyn ni bob un dwi'n siŵr isio dilyn chi yn well, dilyn chi fwy a mwy. Ein tad a caredig yn y nefoedd, dyn ni isio gwybod a phrofi eich cariad fwy a mwy. Ysbryd glân, dyn ni isio profi eich presenoldeb fwy a mwy. Dyn ni'n gofyn llenwch ni bob un nawr mewn ffordd newydd, dyn ni'n gofyn. Llenwch ni eto ag eto. Helpwch ni, dyn ni'n gweddi, i dalu sylw pan fyddwch yn siarad, pan fyddwch yn cwrdd â ni rhywsut. Helpwch ni hefyd i ymateb i chi fel rwy ti isio. Helpwch ni i ganiatáu i chi ein paratoi ar gyfer y hyn sydd o'n blaenau ni. A helpwch ni bob un i fyw ein bywydau yn eich cryfder ac mewn ffordd sy'n dod â gogoniant i chi. Ac rydyn ni'n parhau gan gweddi y ffordd dysgodd Iesu ei ddisgyblion gan ddweud, ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddir dy enw, deled dy deyrnas, gwneled dy ewyllus megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyrwy ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion fel y maddeuwn ninnau'r un dyledwyr. Ac nac arwan ni brofedigaeth, eith yr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti i'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mor fawr yw cariad Duw y Tad, ni ellir byth ei fesur, fe roddodd ef ei fab yn iawn, i achub gwael bechadur. Does neb allir nad maent ei boi, pan guddiodd Duw y Tad ei wedd. Aeth twallwch di dew drwy y tir, mwyn i'n gael tangnefel. Mor hyfedd yw ei weld ar gros, yn marw ar Galfaria, a chlywed sgrech fy llais fy hun, yn gwawdio gyda'r dyrfa. Fy mhech o
dim drwy'r cread, am y frost iawn a fy'n Iesu Grist, ei groesau atgyfodiad. Diolchaf mwy am brofiad, pam fi ni o'n ond damai roedd, ni wneud ddim i heiddi. Ei aberthef am brynodd, diolchaf mwy am brofiad, pam fi ni o'n ond damai roedd, ni wneud ddim i heiddi. Ei aberthef am brynodd. Da ni gorffen efo bendith. Boed i'r arglwydd eich bendithio chi, a chamddiffyn chi. Boed i'r arglwydd wneud garedig arnoch chi, a boed yn hael tuag atoch chi. Boed i'r arglwydd fod yn dda atoch chi, a rhoi heddwch i chi heddiw ac am byth. Amen.